Hare Krishna. We will learn important verses from Srimad Bhagavatam. Today we will commence from the 7th canto, 5th chapter, 5th shloka onwards. All of you repeat after me. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Fifth chapter is about Prahlad Maharaj, the saintly son of Hiranyakashipu demon. So let us start with 7.5.5. Repeat after me. Shri Prahlada Uvacha. Tat sadhu manye asuravarya dehinam sada samudvigna dhiyam some of them pronounce as dhyam. Okay, it is dhyam. Asat grahat hitva atmapatam griham. It is not graham, it is griham. R के नीचे डॉट है. ओके. अंधकूपम वनम गतः यत् हरिम आश्रयेत. लोका में यद धरिम ऐसा है. So take care while pronouncing. It is yad harim ashrayeta. Okay. Shri Prahlada Uvacha. Line by line. Tat sadhu manye suravarya dehinam. Do not break after manye. If you say manye suravarya, it is wrong. It is asuravarya. So manye sura, like that you have to pronounce. Tat sadhu manye suravarya dehina. Sada samudvigna diyam asad grahat. Hitvatmapatam griham andakupam. Vanam gato yad harim ashrayeta. अभी दो लाइन. तत्साधु मन्ये सुरवर्य देहिनाम सदा समुद्विग्न धियाम असद्ग्रहात्.
तत्साधु मन्ये सुरवर्यदेहिनां तदा समुद्विग्नधियाम् असद्ग्रहात् असद्ग्रहात् हित्वात्मपातं गृहम् अंधकूपं वनं गतो यद् हरिम् आश्रयेत हित्वात्मपातं गृहमन्धकूपं वनं गतो यत् हरिमाश्रयेत आश्रयेत पूरा श्लोक तत्साधु मन्ये सुरवर्यदेहिनां सदा समुद्विग्न धियाम् असद्ग्रहात् हित्वात्मपातं गृहम् अंधकूपं वनं गतो यद् हरिम् आश्रयेत तत्साधु मन्ये सुरवर्यदेहिनां सदा समुद्विग्नधियाम् असद्ग्रहात् हित्वात्मपातं गृहमन्धकूपं वनं गतो यत् हरिमाश्रयेत See, let us see the translation. Prahlada Maharaj replied, O best of the Asuras, king of the demons, as far as I have learned from my spiritual master, any person who has accepted a temporary body and temporary household life is certainly embarrassed by anxiety because of having fallen in a dark well where there is no water but only suffering. One should give up this position and go to the forest, Vana. More clearly, one should go to Vrindavan, where only Krishna consciousness is prevailing, and should thus take shelter of the Supreme Personality of Godhead. Let us learn this in the tune. This is now in Trishtup Chandas. Shri Prahlada Uvacha श्रीप्रह्लाद उवाच Tat sadhu manye suravarya dehinam साधु मन्ये सुरवर्यदेहिनां Tat sadhu manye suravarya dehinam मन्ये सुरवर्यदेहिनां Sada samudvigna dhiyam asadgrahat सदा समुद्विग्नधियाम् असद्ग्रहात् Sada samudvigna dhiyam asadgrahat सदा समुद्विग्नधियाम् असद्ग्रहात् हित्वात्मपातं गृहमन्दकूपं हित्वात्मपातं गृहमन्दकूपं वनं गतो यद् हरिम् आश्रयेत वनं गतो यद् हरिम् आश्रयेत two lines. Tat sadhu manye suravarya dehinam sada samudvigna diyam asadgrahat Tat sadhu manye suravarya dehinam sada samudvigna dhiyam asadgrahat
तत्साधु मन्ये सुरवर्यदेहिनां सदा समुद्धियाम् असद्ग्रहात् हित्वात्मपातं गृहमन्दकूपं वनं गतो यद् हरिम् आश्रयेत हित्वामपादं गृहम् अन्धकूपं वनं गतो यद् हरिम् आश्रयेत आश्रयेत हित्वात्मपातं गृहमन्दकूपं वनं गतो यद् हरिम् आश्रयेत हित्वामपादं वामपातं गृहम् अन्धकूपं वनं गतो यद् हरिम् हरिम् आश्रयेत आश्रयेत पूरा श्लोक तत्साधु मन्ये सुरवर्यदेहिनां सदा समुद्विग्न धियाम् असद्ग्रहात् हित्वात्मपातं गृहमन्दकूपं वनं गतो यद् हरिम् आश्रयेत तत्साधु मन्ये सुरवर्यदेहिनां सदा सदा समुद्रयाम् असद्ग्रहात् आत्मपादं वनं गतो यद् आश्रयेत तत्साधु मन्ये सुरवर्यदेहिनां सदा समुद्विग्न धियाम् असद्गृहात् हित्वात्मपातं गृहमन्दकूपं वनं गतो यद् हरिम् आश्रयेत मन्ये सुरवर्यदेहिनां सदा समुद्रयाम् असद्ग्रहात् आत्मपादं वनं गतो यद् हरिम् आश्रयेत Next verse, a famous verse giving the 9 types of devotional service. So let us learn that. Shri Prahlada Uvacha प्रह्लाद उवाच Shravanam श्रवणं Kirtanam कीर्तनं Vishnoho Smaranam विष्णोः स्मरणं Adasevanam पादसेवनं Archanam Vandanam वन्दनं Sakhyam Atmanivedanam Iti. Till what word? Let me see. Upar. Atmanivedanam. That's all. Iti is in the next verse. Okay. So let us complete verse number 23 first. Shravanam Kirtanam Vishnoho Smaranam Padasevanam पादसेवनं Archanam Vandanam Dasyam तास्यं Sakhyam Atmanivedanam आत्मनिवेदनं Shravanam Kirtanam Vishnoho Smaranam Padasevanam Archanam Vandanam Dasyam Sakhyam Atmanivedanam
అర్చనం వందనం దాస్యం సఖ్యం ఆత్మనివేదనం ఆత్మనివేదనం. Entire shloka. Shravanam Kirtanam Vishnoho Smaranam Padasevanam Archanam Vandanam Dasyam Sakhyam Atmanivedanam. శ్రవణం కీర్తనం విష్ణు ప్రణామోదసేవనం అర్చనం వందనం ఆత్మనివేదనం. Meaning we will see after the next verse. This is also in Anushtuk Chandas, normal tune of Bhagavad Gita. Shravanam Kirtanam Vishnoho శ్రవణం కీర్తనం విష్ణు Shravanam Kirtanam Vishnoho శ్రవణం కీర్తనం విష్ణు Smaranam Padasevanam స్మరణం పాదసేవనం Smaranam Padasevanam స్మరణం పాదసేవనం Archanam Vandanam Dasyam Archanam Vandanam Dasyam Sakhyam Atmanivedanam Sakhyam Atmanivedanam. Two lines. Somebody gave a break after knee. Okay. So knee के बाद break देके वेदनम बोल दिया. So meaning भी बदल जाएगा. So please pronounce as Nivedanam as one word. Don't give a pause Ni and Vedanam. Okay, the meaning will change. Two lines. Shravanam Kirtanam Vishnoho Smaranam Padasevanam Shravanam Kirtanam Vishnoho Smaranam Padasevanam Archanam Vandanam Dasyam Sakhyam Atmanivedanam Archanam Vandanam Dasyam Sakhyam Atmanivedanam Entire shloka. Shravanam Kirtanam Vishnoho Smaranam Padasevanam Archanam Vandanam Dasyam Sakhyam Atmanivedanam Shravanam Kirtanam Vishnoho Smaranam Padasevanam Archanam Vandanam Dasyam Sakhyam Atmanivedanam
श्रवणं कीर्तनं विष्णोः शरणं पादसेवनं आत्मनिवेदनम् Verse number 24. It starts from iti. Iti pumsa arpita Vishnau bhaktihi chet navalakshana kriyeta bhagavati adha tat manye adhitam uttamam. Now we will see the shloka line by line. Iti pumsarpita Vishnau bhaktischennava lakshana kriyeta bhagavat yadha kriyeta bhagavat yadha tanmanyedhitam uttamam. Two lines. Iti pumsarpita Vishnau bhaktischennava lakshana. लक्षणा है वो देख लो वापस और एक बार. इति पुंसार्पिता विष्णु भक्तिश्चेन्नव लक्षणा. क्रियेत भगवत यद्धा तन्मन्येधितम् उत्तमम्. थर्ड लाइन में स्ट्रेस देना है. यद्धा. अधा इज द रूट वर्ड. आधा. डोंट से आधा. अधा. लाइक दैट यू हैव टू से. क्रियेत भगवत यद्धा तन्मन्येधितम् उत्तमम्. I also make small mistake. It is not tanmanyedhitam. It is dhitam. Okay. Tanmanyedhitam uttamam. ये को भी इलोंगेट करना है. धी को भी इलोंगेट करना है. क्रियेत भगवत यद्धा तन्मध्येधीतम् उत्तमम्. पूरा श्लोक. इति पुंसार्पिता विष्णु भक्तिश्चेन्नव लक्षणा.
Kriyeta bhagavat yadha tanmanyedhitam uttamam. I'm sorry, I made a mistake. Tanmanyedhitam uttamam. इति पुंसार्पित विष्णो Some people, wait. Please show the shloka. Some pronounced as Pumsarpita. It is wrong. Okay. Pumsarpita. Okay. Navalakshana. Adha. Dhitam. ये सब प्रोनाउंसिएशन याद रख के और एक बार करेंगे. इति पुंसार्पिता विष्णु भक्तिश्चेन्नवलक्षणा क्रियेत भगवत् यद्धा तन्मन्येधीतम् उत्तमम्. इति Yes, let us see the translation of both the verses. Prahlada Maharaja said, hearing and chanting about the transcendental holy name, form, qualities, paraphernalia and pastimes of Lord Vishnu, remembering them, serving the lotus feet of the Lord, offering the Lord respective worship with 16 types of paraphernalia, offering prayers to the Lord, becoming his servant, considering the Lord one's best friend, and surrendering everything unto him. In other words, serving him with body, mind, and words. These 9 processes are accepted as pure devotional service. One who has dedicated his life to the service of Krishna through these 9 methods should be understood to be the most learned person, for he has acquired complete knowledge. Let us learn in the tune this shloka. Iti pumsarpita Vishnu. Iti pumsarpita Vishnu. Bhaktischennava-lakshana. Bhaktischennava-lakshana. Kriyeta bhagavat yadha. Kriyeta bhagavat yadha. Tanmadhyedhitam uttamam. Tanmanyedhitam uttamam. 2 lines. Iti pumsarpita Vishnu bhaktischennava-lakshana.
इति अर्पितविष्णो भक्तिर्नवलक्षणा इति पुंसार्पिता विष्णु भक्तिश्चेन्नवलक्षणा इति भक्तिर्नवलक्षणा क्रियेत भगवत् यद्धा तन्मन्येधीतम् उत्तमम् क्रियेत भगवत् यद्धा तन्मन्येधीतमुत्तमम् पूरा श्लोक इति पुंसार्पिता विष्णु भक्तिश्चेन्नवलक्षणा क्रियेत भगवत् यद्धा तन्मन्येधीतम् उत्तमम् इति पुंसार्पिता विष्णु भक्तिश्चेन्नवलक्षणा क्रियेत भगवत् यद्धा तन्मन्येधीतम् उत्तमम् इति पुंसार्पिता विष्णु आज सीखा हुआ श्लोक एक बार रिवीजन होगा, सब लोग ध्यान से सुनिए। श्लोका 7.5.5 श्री प्रहलाद उवाच तत्साधु मन्ये सुरवर्य देहिनां सदा समुद्विग्न धियाम् असद्ग्रहात् हित्वात्मपातं गृहमन्धकूपं वनं गतो यत् हरिम् आश्रयेत। 7.5.23 and 24 श्रवणं कीर्तनं विष्णोः स्मरणं पादसेवनम् अर्चनं वन्दनं दास्यं सख्यम् आत्मनिवेदनम् इति पुंसार्पिता विष्णु भक्तिश्चेन्नवलक्षणा क्रियेत भगवत् यद्धा तन्मन्येधीतमुत्तमम्। रिपीट आफ्टर मी। हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम हरे राम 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 हरे हरे राम